Sikira khayo sami sok tongkha babu. Amo ni hingka di. Amo ni hingka di. Tabuk hwnkhe tukuranai tongo kwlwi bwsano. Bokhorok swkang suri rwgranai. Waisa phano bokhorok suriya kho, mono first. Doctor rok mana khaimani bagwi sujakya. Khe bokhorok suribai abo bai hwnkhe bono tukurasinai. Tukurana bo kirio kwlwi bwsarokno. Kongrai rok manjaknai no. Tungmani bagwi suk sakao thwi malaliya eko hao se pata piti tholaijak chwng. Kwlwi bwsa bo haino muthuri rwkha hao no. Eko ang khe ma tukuya kho. Eko mo thread tirani parcel sopaimani do, omoni kahini ang nono sai khna rwmani bahai khe mankha. Kajol tei o mascara ta duita ek logi rimani. Khe parcel rwphani ano call khaio naphaidi hinwi khe, khe thangma se kwchwk kwrwi. Parcel natubu natubu ma se maya. Hinkhe olo khe tamo wngkha sabsa tongwi rwphaino hinwi sao bo ano taisa. Hinkhe maya wng tongkha hinwi sao ta, aphuru khe bo ano kok kubui saya ta. Hinkhe olo bo srapsa pore phaikha hinkhe tamo sakha ano, "Nini parcel kwmai thangjak se already," hinkhe lamao bui mankha. Manma se rang 200 taka kaui ma phaikha hinwi sao. Hinkhe ang bono khairok sukha ta, rang 200 taka kaima hai wngkha ba bini tamo lab wngkha ba na. Tabuk khe horni 1ta baji tongo eko. Chwrai thuya amtwi mama horo wngkha khe ma thuya. Mokol se bwrwi kwchwng kwchwng. Ang khe mokol se kaham khe khuluk maya, ani mokol se hani miring miring wngwi tongo. Ang bo se nukya abo hai. Mwktwrwini bagwi da. Eko naisik naigidi. Ano naisigwi rok se kok sai tongo bo khe. Thuliya baba. Thuliya de. Thuliya baba. Thuliya. Hai khe mang tong sini mokol kwchwng kwchwng khaiye. Horni 1ta bajiwi tongkha. Tabuk ma thuya bo kisa phano. Ekdom mokol kwchwng kwchwng. Kisa phano ma rokya kho. Nukha. Nukha, nukha, nukha. Nukjak tongo bini kunang bo. Nukha, nukha, nukha. Yang khalai. Kaham khe nahar tongo ano. Thuka. Ano yang kamre. Mukle, mukle dokhole. Agi khe bo mamnam sungjakmani thujak mang manphaio. Kaisa thuya. Tak tini bo eko hai kai bo thujak ta thuma jora haijak wngkha ba. Bole kumui no bini je hai khichimo dujak liya. Dujak hwnwi manta bono. Bono swkang wngkha doctor twlang phuru bo khichimui dula nangya ta haino twlang thango. Haino twlang thango. Kamthang chumrwi kumtwi khaino. Koloma jai hinkhe. 2 mas ni borok hai no. Bokhorok sumani bwkhwnai rwnya kho. Oi. Tabuk khe emergency blouse suna nai tongo, tunang tini bo Kalbari o thana hinwi khe tini no raui tini no subaina nangnai abo hai ta khe rai to tongo subaina saimaya kho khwna hwnkhe bo Kalbari o thangnai ta abo hai khe tabuk ang doi tongo chwrai bwchakha hwnkhe no. Bo jala khaikha hwnkhe no tai subui maya wngnai, amoni bagwi agini hai to time tai ri maliya. Hwnkhe eko hai twtwi no kwlwi no bamwi ma tongo, rwchabwi rok ma khwna rwo. Mobile phano gan ma tamo hwnkhe se bo kabya wngo ta. Aswk khe sijak. Wngkha omo hai wngma tongnai. Tabuk khai bini moi bamjak bono hwnkhe asini khe ang ri rao, yang ri rok suknani bagwi bono rio ta. Hwnkhe bo hai twi video ta tisadi hinwi mwnwi tongo ano. Video tisakha khe lachijak. Hwnkhe tangkhe thwi tongnai khe bini yakung. Dipor kaham jotono. Ani bwkhwnai se bwtwi design tongkha naidi. Aboni khe khajak tongkha, phano saisi manliya. Ari khe late wng thang phaikha. Hinkhe kali bwsa biyang thwi tong nai do. Bini moi bai khe thwi tong sadi khe. Gatira khe thwi tong. Oro khe thanda jagwi thwi tong kha bo oro khe. Nok thanda wng tong bwla yang room o khe. Tini horo bo haino. Tini horo bo haino thuya. Bini babu yango tubugwi muthur paikha. 2ta rogo khna. Hinkhe 1.5 ghonta hai yango thukha bo. Hinkhe aphuru je kisa ma thumani tang. Hinkhe ta salo kisa kisa thukha. Thaisingo hinkhe bo bwchajak hinkhe bo ma thujakliya. Hinkhe pura mokol ramwi thangbaikha. Mokol ram thugwi thangbaikha ta ma thuya. Kaisa khe hamya da khwlai saimaliya ma thuyani bagwi. Ako haji thujaknai bo. Ang se muthunai muthunai maya bini moi se muthunai tongo. Ang room o hwnkhe kisa thanda wng tong bwla ang baire thusido. Hwnkhe watwi bo kisa wai rikha hai phano. Ri kwbangma lamjak sat saka o. Kaham khe ekdom ransuk ya kho ta, roi ma khibaikha. Hwnkhe tini bagwi aswkno wngsinai, malai phinai haino hai khwnani taini no.